Lelo ndithu chipani cha Malawi Congress Party chinali ndithu ndi msonkhano wawo ku headquarters kwawo ku Lilongwe, pamene iwo ndithu kunali achimwendo Jessica Bwira pamene ayankhula zosiyanasiyana zimodzi mwaziwa kuti iwo apempha boma. Apempha chani? Takulanda nonse mawauno mwachimwemwe mosangalala, ndipo choyamba tikupatseni moni ochokera kwa President wa chipani cha Congress Party, His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera, amene mawauno anatifunira zabwino pa mkumano wathu. Ndikuti kupatseni moni. Mawauno tayitanitsa mkumano ofunikira kwambiri wa atolankhani amene amagwira ntchito yodalirika potithandizira kuti uthenga umene tifuna tiyankhule ku dziko umveke bwino. Mwaija atolankhani nonse amene mwabwera pano, Mulungu akudalitseni. Tili ndi nkhani ziwiri zikuluzikulu zimene tafuna kuti mutithandizire kuti zidziwike, komanso kwenikweni tiwayankhule mamembers wathu achipani, atsogoleri achipani, adindo achipani amene mwina sanakakwanitsa kubwera m'mawauno. Nkhani yoyamba ndi nkhani yokhudza Kamuzu Day. Tofuna kulilemekeza kwambiri tsiku limeneli, monga mukudziwa kuti Kamuzu amene ali tate wa fuko la dziko la Malawi ndi yeso amene anali president oyamba wa chipani cha Congress Party nakhalanso president olamula dziko lino. Anayika maziko opambana ku nkhani ya maphunziro, ku nkhani ya zaumoyo, komanso ku nkhani ya zamalimidwe, komanso kuti tingapeze bwanji chakudya ngati dziko. Izi nzochepa zokha koma zofunikira kwambiri zimene Kamuzu anayika. Boma la Dr. Lazarus Makafe Chakwera pamene anali kulamula dziko lino anachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti asawalekerere akubanja pawokha kuyendetsa mwambo onkumbukira Kamuzu, kapena kuti ngwazi His Excellency Dr. Hastings Kamuzu Banda, koma kuti boma litengepo gawo lalikulu lomayendetsa nawo mwambo umenewu. Tiwathokoze Dr. Lazarus Makafe Chakwera chifukwa cha ganizo limeneli kuwapeputsa kubanja kuti iwo pamodzi na kubanja adzendetsa mwambo umenewu pomkumbukira Kamuzu pa zabwino zazikulu zimene anachita mdziko lino la Malawi. Mwaichi tifuna tithokozenso boma limene likulamula pano la Professor Arthur Peter Mutharika, tifuna onso apitiriza ntchito imeneyi yonena kuti Kamuzu akumbukiridwe, alemekezedwe, ndipo ngati boma ayendetse nawo mwambo umenewu. Mwaichi tiwathokoza kuti akugwira ntchito yotamandika. Koma tsiku la lero tifuna tikambe kwambiri kuti kwa ife ngati chipani cha Malawi Congress Party, zidzukulu za Malawi Congress Party, zidzukulu za Kamuzu, komanso atsogoleri ndi adindo amene tapatsidwa mwayi woyendetsa nawo chipani chimenechi, kuti mawa tsiku limeneli tilikumbukira mwanjira ina, koma ndiyambe kufotokoza chifukwa chani tsiku limeneli tilikumbukire mwanjira ina. Ife ngati chipani tinayembekezera ndithu kuyitanidwa kumwambo wa Kamuzu Day, umene sife ongoyitanidwa chabe koma ngati nthambi imodzi yokhudzidwa, monga mukudziwa kuti Kamuzu ndi anali president wa chipani cha Congress Party. Pamene amamwalira adamwalira ali president wa chipani cha Congress Party. Titaona kuti kuyitanidwa kwathu sikukubwera, kapena invitation cards sizikubwera, ifeyo ngati chipani tinawafikira anzathu akuboma komanso abanja. Tinawapempha kuti tikuyembekezera fatsikuli tsopano layandikira. Koma tinadziwitsidwa kunena kuti mwambowu uchitika ndithu ndipo ukhala mwambo wa mapemphero, koma kuyitanidwa kwathu kukhala kosiyana ndi nthawi zonse chifukwa choti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika sakakhala nawo kumwambo umenewu, ndiye kuti president wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera sangathenso kuyitanidwa ngati guest kukhala nawo pa mwambo umenewu. Ifeyo tinayesetsa kugogoda ndi kuwapempha akuboma kuti mwachizolowezi komanso chikhalidwe chokhazikika ku chipani cha Malawi Congress Party mwambo utima upatsa ulemu kwambiri, ndipo tinayamba kuuchita ngakhale tisali mboma, komanso timaulemekeza chifukwa MCP ili chimene ili lero chifukwa cha Kamuzu Banda. MCP singakhale MCP opanda Kamuzu Banda. Komanso ifeyo ngwazi kwa ife ndiye kuti ndiye chitsa chodalirika chimene timayenera kuchipatsa ulemu ngakhale adagona. Ndipo mwaichi tinawapempha
kuti alole ndi kutivomera kuti a president wathu opuma Dr. Lazarus Makafe Chakwera adzakhale nawo pa mwambo umenewu. Koma kufikira tsiku la lero mmawa tauzidwa kuti ayi nzosatheka kuti a president angathe kukhala nawo pa mwambo umenewu. Pofuna kulemekeza mwambo umenewu ndi kupatsa ulemu wonse umene mwambo umenewu uyenera kulandira, ifeyo ngati achipani tavomera kuti a president wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera sangathe kukhala nawo umwambo umene aboma ayitanitsa. Koma pozindikira kuti sitingakwanitsenso kukhala kulilola tsikuli kuti lidutse opanda ife kuchitako mwambo, ngati chipani cha Malawi Congress Party takonzanso mwambo wathu wa mapemphero. Mwambo wa mapempherowu uchitika pompano pa headquarters ya chipani cha Malawi Congress Party mawa pa 14 May. Ndipo mlendo olemekezeka ku mwambo umenewu ndi His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Mwambo umenewu udzayamba pamene mwambo wa boma ukadzangotha. Takuzidwa kuti mwambo wa boma udzatha around 11-12 o'clock. Ife mwambo wathu nafenso muulemekeza mwambo wa bomawo tidzaonetsetsa kuti pamene mwambo wa boma watha mwambo wathunso udzayambe. Ndipo mwambo wathu ukadzayamba tidzawapempha president wathu kuti adzanyamuke malo ano ndi kukayala nkhata pamene ngwazi Dr. Hastings Kamuzibanda adagona. Uthenga opita ku mamembala a chipani ndi onse otsatira Malawi Congress Party. Ine ngati Secretary General wanu, mlembi wanu, pamodzi ndi ma directors onse, tikuyitanani kuti mubwere mwa unyinji ku headquarters ya Malawi Congress Party mutavala salu za ngwazi muwalemekeza. Ndipo tikuyitanani kuti mubwere mosunga bata ndi mtendere. Tikuyitanani kuti mulemekeze mwambo wa boma ndi kupatsa ulemu mwambo wa boma. Ndipo tikukupemphani kuti mwambo wa boma pasapezeke achinyamata achipani opita ku mwambo umenewu kukapanga chisokonezo chilichonse. Tilemekeze mzimu wa Kamuzibanda, tate ndi fuko, tate wa fuko la dziko lino la Malawi. Tisunge bata ndi kuwalemekeza aboma pamene achikhala akupanga mwambo wawo. Tiwafunire zabwino zonse aboma ndi akubanja ndi kuwapempherera kuti Mulungu kumwamba awadalitse pamene akupitiriza mwambo. Ndipo tifuna tipemphe onse otsatira chipani cha Malawi Congress Party amene simungakwanitse kubwera kudzakhala nafe kuti kulikonse kumene muliko pangani mwambo okumbukira ndi kulemekeza tate wa fuko la dziko lino His Excellency Dr. Kamuzibanda, komanso amene anatiyalira masomphenya ozama muchandanenera kumaphunziro chitukuko kakhalenso kuzaumoyo. Mwa ichi konse kumene mukumane musunge bata ndi mtendere. Konse kumene mukumane mulemekeze ngodya zonse zinayi zimene angwazi adatisira, zimene zili umodzi, kumvera, kukhulupirika komanso kusunga mwambo. Sitikuyembekezera kuti membala wina aliyense wa chipani cha Malawi Congress Party akakhala osasunga mwambo kapena osamvera kapena kukhulupirika kapena osaonetsa umodzi umenewu. Fundo yathu yoyamba imene timati tikutsimikizireni ndi kukulolani kuti inu atolankhani muyifalitse mwa bwinobwino mosayikhotetsa ndionena kuti mwambo umene aboma akonza tikupatsa ulemu. Koma chifukwa choti a president wathu ngosaloledwa ndi amene amayitana wanthuwo, ifeyonso takonza mwambo okuti ifeyo tiwakumbukirenso angwazi. Koma mwambo wathu uchitika mabata ndi mtendere. Ndipo mwambo wathu udzachitika mwambo wa boma ukadzatha kuti tiwalemekeze mwambo wawo uyende bwino. Fundo yachiwiri komanso mfundo yokhazikika kwambiri imene tinafuna kuti tifotokoze ndipo anthu muimvetsetse. Masiku atatu apitawo bwalo la milandu la ku Blantyre lidalengeza chigamulo chonena kuti ku chipani cha Malawi Congress Party kuchitike masankho okuchokera ku region komanso ku district. Chigamulochi chidabwera patatha nthawi wena atatisumira komanso titakamba nawo
kupyolera mwa director of legal nkugwirizana nawo kuti bwanji tichite motere nkumvana nkuyenda limodzi mwachindunji. Chigamulochi chalemekezanso malamulo amene alipo kale mchipanimu onena kuti pamayenera kukhala masankho ndithu. Chigamulochi sichinabwere modzidzimutsa, chabwera mu nthawi yake. Mwa ichi ngati Secretary General wa chipani pamodzi ma directors tikufuna tinene pano kuti chigamulochi tachilandira ndipo tikuchilemekeza. Chigamulochi mwachindunji chikunena kuti mupange masankho atsogoleri a ku region ndi ku district pasanathe chaka chathunthu kapena kuti miyezi 12. Ife ngati alikulu la chipani tavomera ndipo tagwirizana nacho chigamulochi. Koma tikufuna tineneponso mfundo izi zoti zimveke kwa inu atolankhani komanso atsogoleri. Mfundo yoyamba ndionena kuti timalemekeza malamulo a dziko, timalemekeza malamulo a chipani. Mwa ichi chigamulochi monga mwachimvera kuti nchogwirizana, agreed judgment, sonza kuti si chigamulo chimene chabweretsa chipasupasu ku chipani cha Malawi Congress Party. Chigamulo chimene chabweretsanso kuti pakhale kumvana ndi kuti tiyende mchindunji pamene tikumanga chipani kupita chitsogolo. Fundo yachiwiri ndionena kuti chigamulo ichi sichikunena kuti maudindo atha. Maudindo amene alipo pano ni maudindo amene apitirize kugwira ntchito ndi kulemekezedwa kagwidwe kawo ka ntchito kufikira mpaka na masankho amenewa atadzachitika molumikizana ndi chigamulochi. Ndibwereze kuti mumvetse bwino. Fundo iyi kuti maudindo amene alipo pano alipo ndithu, apitira kukhala adindo, apitira kulemekezedwa kufikira mpakana masankhowa atadzachitikanso molemekeza chigamulo cha koti. Fundo yachitatu ndionena kuti likulu la chipani National Executive Committee lidzapereka ndondomeko zokwanira zokhudza kayendetsedwe kachisankho kuphatikizirapo zinthu izi. Ndi zisankho ziti zimene zingachitike mosunga malamulo, komanso ndi liti limene zisankho zingachitike ndi kayendetsedwe kake kachisankhocho. Ndondomeko zimenezi zidzalengesedwa kwa adindo onse komanso onse akuchipani ndi mamembala omwe. Mfundo zimene tinabweretsa mawa uno zomveka bwino ndi zimenezo. Ndikukhulupirira kuti Amalawi amene mmasunga bata ndi mtendere, amene mmakonda dziko lanu, amene mmafuna dziko lanu lidzenda mwa mtendere mwamvetsetsa ndipo uthenga umenewu muutambasula mmene ifenso takufunitsitsa kuti utambasulidwe. Ndisana wapatsire publicity secretary ndiwapemphe a director of legal ngati pali china choti muonjezere chimene mwina mungafune kuyankhulapo. Zikomo kwambiri a Secretary General komanso ma directors azanga akuluakulu nonse akuchipani. Secretary General wathu afotokoza bwinobwino nkhani zokhudzana ndi chigamulo chimene chinatuluka sabata yatha chaku High Court. Chigamulo chimene chimati agreed judgment, the judgment yoti tinachita ndithu kugwirizana chifukwa nafenso kuchipani timaona kuti pamayenera kukhala masankho ku district komanso ku region. Ndiye ndi chigamulo chonena kuti chipani chonse chikugwirizana nazo zoti masankho achitike, ndipo monga anenera Secretary General, National Executive Committee ikhala pasi kuti ikoze ndondomeko yonse yoyendetsera masankho amenewa. Ndimafuna so ndipange emphasize pa point imene anena kale a Secretary General kuti chigamulo chimene sichikutanthauza kuti maudindo maboma onse Malawi muno ku region region onse Malawi muno ndiye kuti atha iyayi. Zidakatero ndiye kuti tidakabweretsa chisokonezo chachikulu mchipani chimenechi. Anthu onse amene ali pa maudindo ku region, anthu onse amene ali pa maudindo maboma onse ku chipani chathu cha Malawi Congress Party apitirira kugwira ntchito mpaka na masankho adzachitike. Zikomo kwambiri. Atokoza Director of Legal Affairs Honorable Kadzipatike ndi kulupira kuti tibwezere kwa Head of Publicity Dr. Jesse Kabira kuti apitirize mwina atuwankhani akatokalako mwina ndi mafunso awiri atatu.
kwambiri zamveka ndithu pa nthawi ino kuzokhala kuti pali mafunso ndipemphapo kuti amene ali ndi funso azipanga identify kuti tidziwe kuti kuchokera ku media house iti koma I think zamveka ndithu nkhani zimene zinabwera pano mosatha nthawi amene okay mafunika briefly in English. Well, just a little bit. all right. Thank you so much. I will not go and observe all the protocols. I already did that. I think we are here because of two major issues. Mmene analira akamuzu ndipo mawa tikati kupanga mapemphero pa headquarters yachiwiri mmene masankho talandilira ndipo kuti neki khala pasi ikonza kumatha kukhala ndithu ena ndikafunso mwina pali pena pake pamene si pakafuna funsiro mwina mutangopeza pacha kuti uzako kuti kuchokera kuti tikuyankhira amene afuna kufunsa mchizungu ayachichewa. Ndina Winston Kenya, kutoka Kuzoria. Nafanya ziwe kutibodi mambo wa mawa omwe omamoza ngachipani munga kalako mutumiza kontu mmene kuti zikapo imene zomabini. Palifunso linaso? Dzina langa ndi Robert Chandira kuchokera ku Atlanta Synod Radio. Funso langa kupita ku executive kunena kuti mwina mwakuza kapena mumoza ndondomeko zanji zoti mwina mgwirizano umodzi kuchipani cha MCP upitirire mpaka tikuzafika ndende muna chisankho chibwerezo zomwe kwambiri. Wycliffe Jacob, National Relations Secretary. I just want clarification. You said the reason for the government to deny the former president attendance at the events tomorrow. I just need clarity. So atatu palilina ndiyankhapo mchichewa komanso mchingerezi mafunso abweramo siyana choncho. Choyamba mafunso azodi ake kuti kodi mkakhalako funso labwino la ndale chilichonse chimene mungachione pamanda muzu cha Kongresi kuti linganenerere kuti sipakapezeka munthu wa Kongresi tinama koma mwambo wa MCP okumbwira kamuzu uchitika kuno. Funso lina lachiwiri lonena kuti kodi mgwirizano umodzi mchipani mupanga njira zanji kuti upitirire kuti mwina mukamafika 2030 mukhalebe muli ogwirizana. Funso labwino kwambiri komanso lachimwemwe kwa ine ngati Secretary General ndionena kuti mchipanimu zoyanjanitsa wanthu zoti tikhale pamodzi titigwira ntchito pamodzi zidayambika kale. Zina nzipatso zimene muziona panozi pafupi director wina aliyense wachipani ali pano komanso tukhala limodzi komanso tuchitira zinthu limodzi komanso mwina muona president wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera akukumana ndi atsogoleri pafupi tsiku lililonse kuti mwina tikhale pamodzi tiyende limodzi. Ndiye zimenezo zikuchitika ndipo ndikutsimikizireni kuti ngati banja la Kongresi tipitiriza umodzi pakakhala mavuto tizibwerabe pamodzi kukhala pasi kukambirana pakuti mavuto samatha. Koma chidwi chathu chachikulu kwambiri ngati Kongresi chokuti tonse tibwere pamodzi tiyende limodzi mchindunji. This question is in English. You want an emphasis on what are the reasons. The reasons we are giving out here are the reasons we have been taught. But you are journalists, you would have time to ask the government spokesperson. We would not want to speak on their behalf. We would only communicate what we have been taught. What we have been told is that the president, Dr. Lazarus Makafe Chakwera, the past immediate president, would not be invited because
he's not going to be the guest of the president at the function. In other words, they are saying if the president had come, then he would invite another president, another past immediate president or former head of state. That's what I've been taught. But since you have the liberty and the right to ask them, it would be much better for you to ask them so that they give you the actual reasons. But we have been told that our president, Dr. Lazarus Chakwera, is not welcome at the function. Joseph Francis Caprefeo. I still wanted to be clear on that one. So invitation was supposed to go to the president only, not the Malawi Congress Party as a party. Is that what you're saying? No, that's not what I'm saying. What I'm saying, up to now, the party has not been invited. Yes. But when we inquired and told them that the past immediate president who attend the government function, we got that communication. Said, no, he's not welcome. Yeah. Chairman, Anthony, Mingo Amanda, your transport ready. After Sumanga, Mufuna, Ubila Yitokoro, the Zilla one to watch Pamangomeno, Chifana with Zoli Magomeno, Uma will be by Jagina Jones, Jagina Nochi, Mafos Monfos, I'm going to play Yitokoro, Mufuna, Zilla one to watch. Ndiapembe akunkuyu kuti atsokeko mkamwa ayankeko solimene titogolo tizipita motani tizenda motani. Okay. All right. Zikomo kwambiri olemekezeka Secretary General. Fusolo ngandamva bwino onera kuti chiyembekezo nchokuti mwambo ngati udzenda bwanji kupita chitsogolo. Munatero? Mwambo uliwonse ukadzapatsidwa kuti tsopano udzilemekezedwa ndi boma. Chilichonse chimene chinakhazikitsidwa kuti anthu awa anali nzika zathu ndi tidziwapatsa ulemu ngati boma, ndiye kuti chimakhala chinthu cha boma kuyambira nthawi imeneyo. Kuyambira nkhale mu budget ndondomeko zachuma amayikamo kuti tidzakumbukira John Chilembwe chifukwa chidakhazikika kuti sidzikhala chakubanja kwa John Chilembwe koma chidzilemekezedwa ndi boma. Ndiye ngatinso pa ndondomeko zimene adzayikepo tsiku lina kuti padzakhala soka ya ndani, ngati tidzayikapo abingu tsiku lina, tidzayikapo ndani ngati pala akamuzu. Ndiye kuti kuboma kuja ndondomeko yachikhalire. Kamuzu si munthu wa chipani chimodzi kapena munthu wa banja limodzi. Nditate wa fuko la Malawi. Kotero ndondomeko yonseyo ndi awina aliyense Malawi. Ndipo pita chitsogolo chiyembekezo chathu nchakuti sizitengera kuti pali president ndani kapena kuti iyeyo anagona motsamira mbalidi tsiku limenelo kuti aganizo nditane ndani kapena satane ndani. Ayi. Mwambo uwu umenera kuti kubwera abakiri muluzi chifukwa chakuti tsiku linaso akadzafuna ulemekezedwa iwo khali kulibe dziko lonse lidzawalemekeza. Kumene kubwera Joyce Banda, kumene kubwera Lazarus Chakwera, kubwere ma president onse amene akhala pambuyo. Ndiye kunena zokuti chifukwa chakuti amene akubwera si president ndi amene amabwera awa amadzakhala oyitanidwa ndi president iyo amene ayankhula zimenezo mwina mutawafotokozera kuti sanagwiritse ntchito mutu wawo bwinobwino chifukwa chakuti mwambo uwu ndi si mwambo wokuti munthu anaganiza kuti nditane ndani. Ayi, amene akubwera anthu ona agangata abwera atavala jakete ya president kuti kumwa iwowo muli president aukayimirira iwo kuyimirira president. Ndiye kuti onse oyitanidwa kapezeka kumwambo malo mwa president alendo amakasamalidwa ndi amene president wamtuma kuti kandiyimirire kuti iwo mawa anakasamalira anthu onse amene angakhala alendo a president. Komanso mwambo uwu ndi waukulu mutilole ndingonenapo kuti sitikuderera wina aliyense amene a president angafune kumutuma, koma dziko la ma president atatu, president wachiwiri wake woyamba, wachiwiri wake wachitatu. Ukakumbukira president wopuma oyambirira wa dziko la Malawi nkwanena zoti a president oyambawa atangwanika ndi alendo wawo asabwere futi watangwanika, vice president oyamba watangwanika ndi alendo a president asabwere futi watangwanika, vice president wachitatu yuso awa ucheni nawo satangwanikaso, wachiwiri nawo satangwanikaso ndi anthu osewa atatuwa. Ndi former president aja asungidwe
nkumachitira miyambo yawo m'manyumba mwawo chifukwa chakuti oyamba amuthalika achiwiri ajenansa achitatu awo aujeni ajihana onsewo basi atangwanira ayi pepani tiwatitire tinatero kuti mwina akunkwera nkulepo chifukwa adakhalako nduna yofalitsa nkhani akudziwa mmene protocol ya boma imayendera. Ifeyodu sitimapitanso uko kuti tikawasambitsa president wathu ngati guest of honor ayi. Ife timalemekeza ndithu kuti wina aliyense angabwere umeneko kandi deputy minister koma ngati wayimira president timpatse ulemu wake ngati guest of honor. A president wathu sakufunanso ulemu wina uliwonse. Ndipo yena anandiuza kuti bwanji ndingopita umeneko olonkakhale ngati munthu wamba ndifuna nkalemekeze kamuzu. Ndipo ine ndemwe ndinawawuza chabwino ngati zili choncho a president wo akakhala olompando wa plastic nganati iyayi koma asabwerebe. Ndiye chifukwa chimenechi ndifanira kuti siti kuti achakwera akukakamira kukakhala guest of honor kapena kuti achakwera akukakamira kukakhala pa mpando olemekezeka. Achakwera akufuna kuti alemekeze mzimu wa Dr. Hastings Kambuzi Banda mmene amachitira olwali leader of opposition. Ndipo ngati pali president mmodzi amene amalemekeza chikhalidwe achakwera olwali leader of opposition sadajombeko ku Chilembwe Day amapita ku Chilembwe Day kakhala kumene kujafa cholemekeza Chilembwe achakwera sadajombeko ayi amapita umene kuja adalandirapo zipongwe koma ife timati kati musapite timangomva mama tizitani tizipita achakwera sadabwerere kumbuyo ayi. Ndi chokacho chofuna kulemekeza kuti uyu ndi Kamuzu adatichitira maziko pambali pokuti ndi president wa chipani cha MCP Kamuzu yonso adali wa MCP ine ndikukhulupirira kuti achakwera mwambo uliwonse wa president wopuma atayitanidwa adakatha kubwera chifukwa zimenezi akhala kuzionetsera ngakhale mbuyomo. Chinanso chimene tikufuna tikukumize kwambiri nchonena kuti sitikufuna pakhale mkangano wina uliwonse kwenikweni inu tsopano masapota za MCP chifukwa mwamba ulemba dzanu ma social media mwamba kunena dzanu we must respect the dignity and integrity of the first founding president of this country Dr. Hastings Kambuzi Banda. Tere aboma apange mwambo wao mwamtendere ziende mwamtendere ifeso tipange mwambo watu mwachani mwamtendere. Chifukwa chake tanena kuti mwambo kuno udzayamba wao katani ukatha usiku ufuna so pabwere zina za ndale inu amene mmalemba nkhani kalembeni mummalembera kuti mugulitse mapepala wanu koma abe mudziwe at the end of the day sitifuna dzina la Kamuzu liende in shame chifukwa anthu ena ake sanamvane pena pake. Tifuna kuti ulemu wopita kwa Kamuzu upitebe mmene umayenera kukhalira ulemu wake. Leo kumapito kwa press conference yatu ndichi kubirokutaliyeza nandifuso bafusa mumasoga tipowayankirwa ndiyamingemo baderatera media mabwera tikambokwita nani madirectors motsogozedwa ndi secretary general tatokoza lero chipani chayankhula tonse pamodzi kuonetsa kuti pakabwera pa Kamuzu tifuna kuti dzina lake lilemekezedwe chifukwa tonsefe monga chipani sitingafike pena paliponse popanda Kamuzi Banda amene wanetsikiratu ndipo nthawi ino anatipempherera ndipempheso kuti mutitsekere kwa Kamuzu. Atate mu dzina la Yesu Kristu tinakupemphani kuyamba paja kuti mukhale nafe ndipo taona ukulu wanu komanso taona kupezeka kwanu. Mkumano wathu tsopano tikupemphani kuti mupitirize kutidalitsa komanso kutitsogolera kuti mapulogalamu onse akutsogoloko ayende kulemekeza dzina lanu komanso kuti wina aliyense akhale mtima wake uli pansi komanso bata ndi mtendere zipitirire mdziko ndi wamaliziro pa live briefing kuno ku MCP headquarters muzinda wa Lilongwe. Ndiye kuti ife kulutsanso kwathu kuchokera kuno ku Lilongwe timalizira pamenepo.